Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 23, tlawngkai ni li, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Sakai ramṭhen Chin Affair Minister ding hrang party pathum ihsin palai pathum in an co ding. Ralhrang in Chinram lamah sivai phur an kham. Min Aung Hlaing cu ASEAN meeting ah an sawm lo thu Malaysia in an nemhnget. Ralhrang kut tuar in October thla sungah nauhak 28 an thi. Kali thawnginn ah thawnginn kiltu pawl nawthuh pe theitu pawl lawng tuamhlawm awk an awi. Namunta khua ah doawknak sosang, ralhrang pawl dung an sip timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Sakai ramṭhen Chin Affair Minister ding hrang party pathum ihsin palai pathum in an co ding. Ralhrang Commission in December ni 28 ih an tuah dingmi rampi hrilawknak ah Sakai ramṭhen Chin Hluttaw palai Chin Affair Minister ding hrangah party pathum ihsin U Ngun Bual Thang, U Satin Thawng le Daw Thian Hnem Sui pawl in tokham an cuh ding, tiah Union Election Commission in hmin cazin an pholang. Kalaymyo Myohla veng ih um U Ngun Bual Thang cu USDP ihsin a cuh ding ih Monywa khuapi Myawaddy veng ih um U Satin Thawng cu PPP ihsin a cuh ding. Kalaymyo Ṭawngphila veng ih um Daw Thian Hnem Sui cu National Unity Party ihsin a cuh ding, tiah an tarlang. Ramṭhen le ramkulh pakhat sungah miphun pakhat ihsin mipum 5000 tlun an um asile Affair Minister an cuh thei. Sakai ramṭhen Kali le Tamu khuapi telin pengpi pawl ah Chin miphun mipum 40000 lenglo kan um ruangah Chin Affair Minister an cuh theinak a si. Ralhrang in Chinram lamah sivai phur an kham. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin ralhrang in Chinram lamah sivai phur an kham, tiah a hmun ih um pawl in an sim. September thlacem ihsi khan Kali khuapi ihsin Chin ramkulh Tidim peng fehtu pawl cu ralhrang pawl in Sipmaichek gate ah an cek ih sivai phur an rak kham. A hlan ahcun sizung sikhan piahnak cauk le sibawi ca an neih ahcun phur an rak awi nain tu ahcun zianghman phur an awi nawn lo, tiah Kali um pawl cun an sim. A hlan ahcun cauk kan nei lengah tu ahcun Laitlang so ding hmuahhmuah cu sivai phur an kham thluh. Sivai ṭhenkhat cu Tidim ah lei theih nain Tidim ih um lo pawl cu Kali ta kan lei. Curuangah damlo si ei ṭul ringring hrangah cun ei ding an nei nawn lo. Laitlang so ding vekin kawrhlum le bek pawl ken asile mi an rak cek. Phone le hmatpungṭin khal an cek. Bek pawl khal an kau thluh, tiah a tongtu mi pakhat cun a sim. Kali Phunsang tlawng hmai ih um Sinmai ralhrang check gate hin kum 2024 ihsin fangfai phurh an kham zo ih drugs phurh khal bikhiah an tuah vekin sivai phurh tiang khal an run kham betmi a si. Tulaifang Chinram ihsin Kali rong suktu pawl khal Sinmai ralhrang check gate in tangka an rak dil ih motorcycle license le driving license an nei lo asile 30000 ihsin 50000 tiang an rak dil, tiah a tongtu pawl in an sim. Min Aung Hlaing cu ASEAN meeting ah an sawm lo thu Malaysia in an nemhnget. Thuneihnak latu ralkap council hotu bik Min Aung Hlaing cu a ṭum 47nak ASEAN meeting a kai ding tiin thuthang a suah hnu Malaysia PM in an sawm lo thu nemhnget in a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu ASEAN meeting ah an sawm lo thu mani October ni 22 ah khan Malaysia PM in media pawl hnenah a sim. Malaysia media pakhat in kan dung October ni 19 ah khan ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu a ṭum 47nak ASEAN meeting a kai men thei tiin a tarlang. Cuih thuthang cu ralkap council media pawl le anmah dinpitu pawl in thungai ah ruat in an rak tarlang cece ih meeting ah US President Donald Trump thawn khal an tong aw thei ding tiin thuphan an rak than. 2021 rampi thuneihnak an lon hnu khalah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu ASEAN meeting a kai thei ringring nain ASEAN lungkim tlangmi thupi panga an tuahsuak duh lo ruangah ASEAN meeting kai thei nawn lo dingin an phihsakmi a si ih kum 5 sung rori ASEAN meeting a kai thei nawn lo ding. Min Aung Hlaing lawng si loin ralkap council ramleng tlangbawi khal ASEAN meeting thawn a pehpar awmi meeting pawl a kai thei ve lo ding. October an tuah dingmi ASEAN meeting ah hin ASEAN sungtel ram hruaitu zate le US President Donald Trump hleiah Canada PM, Brazil President, South Africa President, Cyprus President le Finland President pawl telin leitlun hruaitu picang zetzet pawl tampi an kai ding. Asinain Russia President Putin cu a kai ve lo ding ih a aiawh ah Deputy Prime Minister Alexander Novak a kai ding. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu Myanmar ram sung hmun tinkim ah Mipi pawl hmuibat hrim in nitin bom a thlak thar rero ih mawhsualnak nei lo mipi pawl nitin a kaih rero ruangah leitlunpi in an hnawl reronak a si. Tuiṭum ASEAN meeting ah hin Philippine ram cu ASEAN chairman ṭuanvo an ap ding ih Timor ram khal ASEAN sungtel ram thar pakhat ah an pom ding. Cun ram khat le ram khat sumdawn tlangnak, tualsung remdaihnak le milai zawnruah bomnak lam ṭuantlang dan ding thu khal an relkhawm ding, tiah theih si. Ralhrang kut tuar in October thla sungah nauhak 28 an thi. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil pawl kut tuar in October thla sungah Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin kum 18 hnuai nauhak 28 an thi zo, tiah ramkhel thawngtla pawl bawmtu AAPP in thu an suah. October ni 1 ihsin October ni 22 tiang ramsung hmun tinkim ah kum 18 hnuai nunau 15 le mipa 13 an zaten nauhak 28 an thi ih an hmin pawl thawn kan nemhnget thluh thei. Cumi sungah Sakai ramṭhen le Sian ramkulh ah mithi an tam bik ih nauhak pariat veve an thi. Nunnak liamtu nauhak 28 ih 23 cu ralkap kawngsil pawl ih vanzam bom thlaknak ruangah a thimi pawl an si. Ralkap kawngsil pawl hin October ni 21 ah khan Manli ramṭhen Mukuk peng Kandaw veng ah doawknak zianghman um loin raldonak vanzam thawn bom an thlak hrim ruangah bualrawn ih lek rero lai nauhak pathum an thi. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon kum 2021 February ni 1 ihsin 2025 October ni 22 tiang ah hin ralkap kawngsil le an tirhka pawl kut tuar in nunnak liamtu pawl hi democracy sualtu le mipi menmen kom in 7398 an kim zo. Cuih tlunah ṭhalpau dothlengnak thawn pehpar in kaihtawngtu pawl hi 29,854 an um ih, cumi sung ihsin 22,544 cu ralkap kawngsil pawl in thawngthlak hrih loin an kut sungah tu tiang an hreng lai. Cu pawl lak ihsin 11,245 cu thubuai tuahsak in thawng an thlak zo, tiah AAPP cun an thusuahmi sungah an tarlang. Kali thawnginn ah thawnginn kiltu pawl nawhthuh pe theitu pawl lawng tuamhlawm awk an awi. Sakai ramṭhen Kali peng Mawlai Kali thawnginn ah thawnginn kiltu pawl in ramkhel thawngtla pawl telin thawngtla pawl ih sivai tuamhlawm awknak cu nawhthuh pe theitu pawl lawng tuamhlawm awk an awi thu PPNM in thu an suah. Mawlai Kali thawnginn ah hin thawngtla pawl cu tuamhlawmnak le sivai ṭhaten an pek duh lo ih hleiah damlo besia pawl cu a leng ih tuamhlawm awk an dil asile thawnginn hotu pawl telin ralbawi ṭhenkhat pawl in an dil zat sumpai an pek thei lawngah tuamhlawm awk an awi. Cuti vekin nawhthuh veikhat an pe asile a mal bik ting 5 ihsin ting 20 karlak an pe ih a cangcang ah tla cun thawnginn kiltu pawl ih KTV fehnak ding man tiang an pek thei lawngah tuamhlawm awk an awi caan khal a um. Cuvek dinhmun an si ruangah ramkhel thawngtla ṭhenkhat pawl cu an khuaruahnak lam tiang buainak an ton phah ih an kut ke a zeng, rualban lo ih cang khal an um. Thawnginn sungah ramkhel thawngtla pawl in hmuhsuam an ton thu thawn pehpar in a lengah thuthang a suak asile thawnginn kiltu pawl in thawnginn department ah report an tuah a ṭul. Cumi ding hrangah thuphanphan an zuk, harhdamnak lam thusimnak an neiter ih an relfel aw ṭheu. Sivai ṭhaten an pek duh lonak le a leng ih tuamhlawm awk an awi lonak hi ramkhel thawngtla pawl parah hmuhsuamnak lawng si loin leitlun milai covo pawl kom in thawngtla pawl cu ṭhaten kilkhawi an si ding an timi dan khal pahbalnak a si. Mawlai Kali thawnginn ih thawnginn kiltu pawl ih cangvai dan hi nasa tein kan dokalh ih ramkhel thawngtla pawl ih nunnak tiangin a ṭihnung um theimi a leng ih tuamhlawm theinak cu kham loin zalen takin nan pe ding, tiah PPNM cun an dil. PPNM ih cazin vek asile kum 2025 January thla ihsin October thla tiang ah hin Myanmar ram sung thawnginn pawl ah sivai tuamhlawmnak ṭhaten an ngah lonak le a leng ih tuamhlawm awk an awi lo ruangah nunnak liam zotu pawl hi ramkhel thawngtla minung 28 an um zo, tiah an tarlang. Namunta khua ah doawknak sosang, ralhrang pawl dung an sip. Mipi ralkap pawl control mi Sakai ramṭhen Tamu peng Namunta khua ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in beipi an rak thlak ciamco ih mithiruang pawl hnuk phah in dung an sip sal, tiah thuhla theitu pawl in an sim. Ralhrang Meitei tapung le Pitu sit cawrawi in October ni 22 zing in Namunta khua ah an lut. Tualsung hriamkai ṭangrual pawl in nehsawh zetin an rak do thei ih mithiruang pawl hnuk phah in dung an sip sal. Namunta khua khal mipi ralkap pawl in an control ringring lai, tiah Tamu khuami pakhat cun a sim. Tamu khuapi thawn peng 12 hrawng ih um Namunta khua hi Kali Tamu karlak Asia lamzin par ih um a si. Tamu khuapi le Namunta khua karlak ih Banta khua ah ralhrang pawl an um ih cutawk ihsin hmunram rak nor an si. Namunta khua cu kan dung August thla khalah ralhrang Meitei tapung le Pitu Sit cawrawi in mipum 100 rual lai in hmunram an rak nor zo ih do awknak nasa tein a suak. August ni 5 ihsin August ni 8 tiang do awknak sosang ih ralkap kawngsil in vanzam tiang an rak hmang. Cuih ṭum do awknak ah ralkap kawngsil lam mi paruk an thi ih mi 20 leng lo in hriamhma an tuar. Tualsung hriamkai lam ihsi khalin paralṭha panga in ram le miphun hrang an nunnak an hlan, tiah NUG in thu an suah zo. Manisun do awknak thawn pehpar aw in cun thusuah an tuah hrih lo. Tamu peng ah cun Panta khua, Minta khua le Tamu khuapi sung hmun ṭhenkhat pawl ah ralhrang pawl an um. Tamu pengkulh Khampat khuapi le Miutik khuapi pawl cu tualsung hriamkai pawl in an laksak ngah zo ih ralkap kawngsil cun Tamu khuapi lawng an control. Tufang ah hin Kali Tamu karlak Asia lamzinpi khalah Tamu lam rak pan in ralkap kawngsil pawl in ralhmai an nor rero ih lamzinpi tluan zaten control thluh thei an tum. Ralhrang pawl ruangah Asia lamzinpi tluan le a kiangkap pawl ih um khuahra lenglo an tlan ih bomnak ṭul zet an si. Boruak a sosan vivo ruangah Asia lamzinpi khal zohman zawh hrih lo dingin PDF lam in an khar, tiah mipi an theihter. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.